Hello chuirde, is mi sé éí níhirirnig agus tá me hósáiste bheit thráisle bhaneo chun tuile a elam faoi bhláhanna fianna na héireann. Tá go thugad bhaneo ó chathair limní áhfuil sé fíor fuair ach anáin na fuachta tá tarach i ddridim agus mar sin inneo be muite a ddíústeach ar bhláhanna an airg. An seo roin fecin mud plúr na gréine. Is stracha dó, fléimmuid go minic go mííon tocht ar le ag buint le hanam nach chinam láhan na fiána agus go mííon golóir le fálam uhu. Má dhéanamid inúcha mar sin ar anam an bhlá seo, plúir na gréine. Is féidir an golóir rudí eibreach. Mar hampla séir de hílíon plúir ná blá nó los agus tuigemuid le céir de spríle gréan. So mar sin tuigemuid go bhfuil buint ar le leis an mlá seo agus an ghrian. Dála los na gréine, blámór buí ásannig dear an taurig, is héile trop é plúr na gréine. Siúd chilíonn sé seo ná I rihan lei, de réir mar a bhogan an ghrian sa spéir, bogan na bláhanna ar an talamh. Mar sin ar maidin agus an grían ag éirí breanóid na bláhanna I dróin arthar. Ach seánúna agus an chríanna dul faoi, breanóid siad I dró an iarthar. Is minic de flúir na gréine a bheith na gnámh spáirne, mar nealgur blá onrach atá ann, scapan sé go fíor éasca agus an sin bíonn sé an Jackar smachtachar air. Ach, aneáin sin tá drámar le hain gur bhreáló flúir na gréine agus is siad siúd na batha. Is faointe bí é plúr na gréine de bhatha agus de headí eile I rihan géirigh nuair nach mííon mór an rudí eile I fás. Mar sin céiceart blá onrachatá an tá sé fíor háchtach ó chéimh behéag súlachta de. Sin bhfuil úmsa neo cháirde ach tá me tanú go mór le bheith ráislibh go lua chun tuile a elam faoin arm láhanna fiána.